ƀôn sang ƀing găp khăp iêng. Kăm đing hmư̆ mơ̆ng sang dŏng săp blŭ mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar ala. Snăn mông anai mơi čang hưn dah kơ jih jang ƀôn sang drei kơ tơlơi ayŏng adơi drei ƀơi Mi dih. Srăng dưm dăp kơ tơlơi ur driâo tal tlâo. Iâu mthưr ƀôn sang, iâu mthưr phung Mi, tơlơi mkra kơ anăk čar Đêga drei. Čang mâo pô djru tơ. Čang brei mâo djru. Tui snăn si ngă ih pô mă jŭ kơ tơlơi arăng ur driâo tơ anăp anai si ngă ih ủng hộ mơ̆ hă, mơ̆ ih mâo ủng hộ? Kâo ủng hộ yơh, tơlơi čang hmang yơh, prŏng yơh. Kâo tơlơi čang hmang kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Lu tơlơi tlih tlan ruă tơ anăp. Lĕ anŭn mâo met wa khua mduôn thâo mĭn, anŭn yôm phăn yơh. Kâo mơak yơh. Brơi Ơi Adai tŭ kơm bit hăng ñu hơi hiam drơi jăn suaih pral. Lĕ anŭn ñu thâo phaih ƀơi anăp tih. Ñu thâo ƀuh kơ ană plơi pla ñu tlih tlan ruă tơ anăp. Sa lĕ anŭn, sa pi dua. Tơdah tơlơi ur driâo anŭn Yuăn pia anŭn, đe pia anŭn tơlơi ur driâo anai mâo tơlơi Ơi Adai hmư̆ asăp lĕ răm kra kơ đĕk Đêga drei, kơ tơlơi ngiê tơlơi đaŏ, kơ čar Poland pô ñu đe ñu pia anŭn Poland. Msĕ si Yuăn pia bản địa, leh anŭn tơdah hrơi adai mâo lŏn čar. Si ngă đơ phung mă bruă cán bộ ƀôn ih anŭn si ngă ih pap brơi ñu mơ̆ hă, mơ̆ dah ih ngă tui hlue hơdră lŏn čar drei. Tơlơi anai anŭn kâo, anai kâo bơni kơ met wa khua mduôn ayŏng adơi, tơlơi mơ̆n ƀôn sang. Anŭn lĕ bruă anŭn lĕ ƀing gơ̆ kơhnâo ñu ngă anŭn, bruă anŭn. Samơ̆ tui yơh ta, ta ƀuh anŭn, ta ƀu dưi čih ƀu dưi an ôh, samơ̆ ta mâo tơlơi khăp, tơlơi pap anŭn lĕ. Arăng mâo pô mkă mkŏn dơ̆ng, mâo pô kơtlon arăng dơ̆ng. Tơlơi anŭn ngă kơ ñu hơi anŭn lĕ ta mâo kral lah, samơ̆ kâo tui kâo čang kâo lĕ lah. Brơi ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn ngă bruă kơ ană Yuăn anŭn. Brơi đuaĭ wih, brơi plih, thâo lăng ană plơi pla ƀôn sang. Wih thun ƀai hrơi pă. Ơi Adai pap, Ơi Adai mkra. Ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk mđing jing brơi anŭn. Rơngot kơ ñu hơi ta huĭ. Brơi kơ thâo wih yơh. Mplih yơh. Tơlơi anŭn ngă sat anŭn. Pĕ Yuăn ngă kơ ta, tơdruă ta anŭn ƀu dưi ngă sat ôh, ƀu dưi. Snăn kâo, snei kâo dih. Tui hlue kâo anŭn kâo ƀuh tơlơi mĭn kâo hŏ. Tơdah tơ anăp anai arăng ur driâo tal tlâo, tui si phung Y Duen ƀôn dap ñu mthưr, tal sa ñu ur leh tal dua ñu ur ƀiă ur tal tlâo. Tơ tal tlâo anai anŭn, phung Amêrik ñu pia đe tơ pia Amêrik. Srăng krah hơdră brơi ru brơi kơ tơlơi ngiê tơlơi đaŏ, leh anŭn brơi Việt Nam ñu sĕ si ñu pia anŭn ngă hră mơar, tŭ ư kơ tơlơi ñu pia anŭn Poland. Leh anŭn drei tơ anăp anai drei srăng mâo čar, lŏn čar. Kâo lĕ đơ krĭng Phú Yên anŭn drei anŭn phân loại mơ̆ pia, bê tơ ñu, biăp tơ ñu mơ̆. Nhất là kâo đa anŭn phung đạo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anai. Phung chống, chống ƀing đạo, chống anăk Đêga drei, phung ñu anŭn. Ñu hlue phung Yuăn yơh. Ñu lĕ drei pô chống, ñu lĕ chống phá. Kâo lĕ kâo tui hlue kâo ƀuh phung ñu chống phá. Kâo mâo lui ôh kơ ñu ôh. Kâo lĕ pă. Ayŏng tŭ, adơi tŭ, rông tŭ, kơtăm tŭ, mâo lui ôh. Ƀu djơ̆ dah ñu mă bruă, ta mă bruă mơ̆n. Ñu mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản. Drei mă bruă kơ lŏn čar anăk Đêga drei. Leh anŭn hlăm anŭn ñu mâo mơ̆ hơdră hlăm čar ñu soh hơdră tơdah ñu soh. Ñu phải tŭ hơdră anŭn yơh. Kâo snăn kâo. Tui kâo anŭn kâo bơni mơ̆n, ayŏng adơi met wa khua mduôn. Tui kâo ta lăng hră pơhiăp ta ƀu thâo, samơ̆ kâo ƀuh hră pơhiăp anŭn Yang Yêsu arăng đóng phim anŭn. Kâo ƀuh anŭn Yuđa ruăt mă tơkuai ñu lah, ñu rơngot lah. Ƀing anŭn anŭn hŏ. Ñu rơngot, ñu ruăt mă tơkuai ñu pô. Ñu ngă mă kơ ñu pô. Tơma Khua Yang Yêsu ñu tơma ngă kơ ñu ôh. Leh anŭn ƀôn sang kăn mâo ngă kơ ñu lơi, ñu hning rơngot kơ anŭn. Mơ̆ng anŭn ñu lĕ ngă mă ñu pô. Lĕ ñu rơngot. Ñu sĭ ƀing đaŏ lĕ. Ƀing đaŏ anŭn. Ƀing thâo hơdơr kơ lŏn ala, hơdơr kơ ană plơi pla, hơdơr kơ ană mơnuih ƀôn sang. Hơdơr kơ ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, tơlơi tlih ruă tơnap. Pơ ñu hơi lĕ arăng dăp dưm brơi lĕ năl anai lĕ mă kơ năl anai lĕ yơh lĕ anai lĕ. Lĕ anŭn, ƀu lĕ. Pơ kơ tơlơi ñu pia anŭn phung kơnuk kơna lĕ kơ drei kơ chống phá. Ñu lĕ kơ drei. Pơ tơlơi ih pơmĭn si lĕ tơngă, hlơi pô chống phá. Tui yơh ta anai ta tơma tơlơi chống phá ta. Ñu gai rai ƀing anŭn miền Nam Việt Nam anai ƀing anŭn chống phá. Dua tlâo dơ̆ng ƀing ñu hơi. Anŭn cộng sản anai yang sat. Anŭn ƀing ñu anai chống phá. Tơm ta lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta Ơi Adai tơma lĕ čơrai đoàn kết ta. Ñu lĕ anŭn čơrai đoàn kết phá rối an ninh. Ñu lĕ đăm pơhiăp ƀơi anai, đăm pơhiăp ƀing gơ̆ rơngiao ôh. Ƀing lưu vong ñu lĕ kơ ta, ƀing anŭn phá hoại chính sách ñu lĕ. Lum tai ñu lĕ kơ ta. Samơ̆ ta tơma tơm phá ñu hơi, ƀă xã, ƀă huyện, tơdah ƀă tỉnh, tơdah djăp ƀă anŭn ăt công an ăt thâo mơ̆n, ƀing ƀă tỉnh ăt ƀuh mơ̆n. Ƀing ƀă thủ đô ăt ƀuh mơ̆n. Tui lĕ kơ ƀuh hŏ. Hlâo kơ kơnuk kơna anŭn ñu ƀuh ñu hrơi ñu pia ñu tuyên ngôn ñu pia độc lập. Lĕ tuyên ngôn anŭn tơlơi ñu mâo tơlơi dưi mă lĕ lah drei. Hlâo tơ anŭn si ngă ñu pô nao ñu pia anŭn, Wang blah, blah wang. Kơ lŏn ala drơi, mă lŏn ala drơi. Ƀiădah anai ñu mâo tơlơi dưi anŭn. Ya tơlơi ñu ngă ñu lĕ djŏ jih. Ñu pia anŭn, drơi ƀuh. Msĕ si ñu laĭ drơi pô čŏng phă. Drơi mơ̆n lăt đô ñu ñu laĭ. Drơi chia rẽ. Ƀiădah hlăm anŭn ñu chia rẽ. Pô nik ñu anŭn Yuan ñu laĭ anŭn ñu čăm djai ta. Pơ anăk Đêga drơi dŏ mă bruă hlơi Yuan anŭn. Phung anŭn yơh, phung anŭn yơh čŏng phă. Phung anŭn yơh tŏ ñu kơtrŏ hĭn kơ phung Yuan lŏ. Kơ mĭn. Phung kơnuk kơna cộng sản lŏ. Tŏ ñu sĭ tŏ kơtrŏ hĭn. Kơ yua dah ñu thâo lŏn ala anăk Đêga drơi. Ñu thâo anăk pia anŭn bruă anăk Đêga drơi ñu ƀu kơdơ̆ng. Ñu nao ru, nao dơ̆ng hăng Yuan. Ñu ƀu kơdơ̆ng hăng drơi. Tơlơi anŭn tui si kâo phat kơđi anŭn ñu kơtrŏ hĭn. Kơ tơlơi phung ƀu thâo ôh. Yuan pia anŭn không biết là không có tội. Anŭn ñu biết là ñu cố ý, ñu chống phá. Anŭn, drơi anŭn, drơi anŭn tŏ ñu lui hĭn. Tui snăn kâo ƀuh. Kâo ba ƀôn lan kâo ăt msĕ mơ̆n, yơh, yơh msăn đai anŭn. Anai tơ ƀôn sang kơ ñu anai ñu laĭ. Mă ču nao pơ dih, ñu dŏ pơ dih ñu laĭ, ñu čem kơ djai Yuan ñu laĭ. Laih anŭn čang kơ pơpŭ dŏ Yuan ñu laĭ. Laih anŭn ta đaŏ ta ngă ñu anŭn ñu laĭ. Yua laĭ ta pĭn ta pơpŭ dŏ Yuan. Yuan truh anŭn lŏn ala ta čang ƀu mơ̆ng anŭn mơ̆ ƀu ta tơ pơpŭ dŏ ñu laĭ. Anai laĭ kâo čang pơdjai Yuan, anai kâo dŏ laĭ. Yua anŭn anai anŭn. Đơ phung ñu laĭ kơ ta anŭn. Ta djă pioh. Čih hlăm tum hră kơnơ̆ng lŏn čar. Laih anŭn tơdah anăk Đê drơi mâo lŏn čar sơngă. Tơlơi ñu blŭ anŭn jing ñu pô lŏ. Tơlơi ñu blŭ anŭn jing ƀu kơdơ̆ng ñu pô lŏ. Tơlơi ñu blŭ anŭn jing ƀu kơnap ñu lŏ. Mơi hrơi tơ anai anŭn, mơi hrơi kơ tơlơi rơpia anŭn. Đuaĭ. Tăp. Kơ yua dah kơnuk kơna cộng sản ñu tiŏ mơdjai mơi pô. Lŏn mơi pô mơ̆n. Laih ñu tiŏ mơdjai mơi pô mơ̆n. Snăn yơh ih ƀuh ih tŏm nao găn laih hlăm krư̆ kơđăl. Ih mâo mâo sa mta tơlơi soh ôh. Yuan pia mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo là quyền của ih. Mơ̆ kơnuk kơna ñu mơ̆ anŭn ôh. Ñu laĭ tất cả tôn giáo bình đẳng trước pháp luật, brơi pháp luật ñu tŭ ư. Anŭn kơ drơi đaŏ mơ̆ tơlơi ngă. Hlăm čar ta ñu mâo snăn ôh hlăm luật quốc tế. Laih ñu laĭ anŭn sơngă. 2006 đến 2020, ñu đào tạo tơm 21.011 vị mục sư. Hlăm anŭn mục sư anăk Đêga drơi ƀơi Việt Nam drơi ƀuh. Laih anŭn sơngă ñu laĭ không được thờ phượng Chúa trên hết mà thờ phượng Đảng trên hết. Ñu djŏ snăn ôh. Chúa trên muôn chúa, ñu pia vua trên muôn vua. Không có mà vị tổng thống nào hay là vị chủ tịch nào mà trên hết, mà Chúa là luôn luôn là trên hết. Snăn drơi ƀuh ñu đi ngược. Anŭn anai hĭn ñu mă lŏn ala drơi laih. Ñu mơdjai mĕt wa drơi tuan ai drơi đưm đă ră hlâo laih truh kơ anai. Ñu ƀu rai lŏn ala drơi laih. Drơi ƀu kơdơ̆ng, drơi čang iâu thưr mă mĕt lŏn ala drơi msĕ si mơgi kơ dih. Mĕt wa drơi dŏ hlăm čar Mi dih. Ur driâo. Tơlơi brơi tơmô tơlơi tăp mđưr. Arăng tơlơi wĭt lŏn ala drơi, čang mâo tơlơi ngă khul drơi tơ. Ñu laĭ drơi anŭn ñu laĭ phung phản động ñu laĭ. Phung chống phá ñu laĭ. Phung lưu vong. Đừng có nghe những gì ñu laĭ. Để nhẹ dạ cả tin tôi bà. Drơi yơh, ƀing sĕ ƀôn sang drơi Việt Nam drơi yơh, nhẹ dạ cả tin mà tin mơ̆ ñu, tui hlue ñu. Đối với mơi, ƀing pô anai ta mơ̆ čang tui hlue ñu. Mơ̆ nhẹ dạ cả tin ñu tui hlue ñu. Snăn kơ ƀuh. Kâo ăt msĕ mơ̆n, anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Kâo mơi mơ̆ tơlơi tui ayŏng adơi kâo mơi pơhiăp anai. Mơ̆ tal anai tal klâo ayŏng adơi ta ur driâo ih. Ta mơ̆ ta hơ̆k mơak mơ̆n, ơi adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn ƀing tơdet, ƀing tha, ƀing kŏ arăng boh, arăng yap, ƀing mĕt wa khua mduôn, ta čar Mi, čar Prang. Thâo lăng wĭt kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Laih anŭn mơi dŏ ƀơi anai ăt thơ rơneo mơ̆n. Ƀu laih thơ răn, ƀu jing mơi thâo mâo tơlơi tui, samơ̆ mơi ăt mơi hơ̆k mơak mơ̆n. Mơi iâu laĭ kơ ƀing ih mơ̆n. Laih anŭn wơ̆t kơ ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ amăng sang krư̆ mơnă ăt msĕ mơ̆n. Wơ̆t ană plơi pla ƀôn sang ta dŏ kơ rơngiao ăt msĕ mơ̆n. Tui yơh ƀuh kơ ơi kơ hơnai anŭn pô hrăm hrơi hrăm hăng kâo anŭn. Hơnai kơ liat hơnai. Ih ƀuh yơh tơlơi ñu ngă. Tui lĕ ñu lĕ brơi wĭt ñu lĕ, samơ̆ brơi tơlơi liat, liat. Anai ñu lĕ brơi hăng tơlơi ƀơ̆ng huă. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn kơ phung ba năm săp ih phung Mnar, thŭn dih ñu hrơi, ƀiădah lu arăng phát hiện ƀơi lăn, tŭm ñu ƀu ñu 12 čô hă. Mă krư̆ kơ 8 thŭn. Kơ yua dah drơi ƀuh ñu krư̆, ñu tŭ mơjuă drơi anŭn, drơi mơ̆ tŭ či ôh drơi đuaĭ. Yơh lah. Čăk hĭn hrơi kơnap, tơlơi ča ča lan mơ̆, kơnap kơ tơlơi. Dŏ tơ lŏn čar drơi, tơ pơk sang drơi kơnap. Yơh lah. Dŏ kơnap mơ̆. Anŭn kâo ƀuh anŭn, kâo muh, kâo pơhiăp tơm ƀing ră lĕ kơ ƀing ƀơi Việt Nam dih. Kâo laĭ ih đaŏ laih anŭn, hlăm ngăt ñu laĭ đaŏ laih, ih ngă laih tơlơi đaŏ. Đaŏ laih drơi mâo ih ngă laih, đaŏ laih tơlơi mâo tơlơi pơklaih laih, hlăm ngăt. Ƀiădah hlăm kơđeh drơi ka mâo tơlơi pơklaih ôh. Dŏ kơtơ̆ juă. Dŏ tơlơi kơnap ñai mâo tơlơi mơdrŏng sah ôh. Ƀu mă. Dŏ đôm, dŏ ngă hlŭn kơ tơlơi pia anŭn, kơ tơlơi ƀun rin, hlŭn kơ yang sat, hlŭn kơ ñu pia anŭn tơlơi tơjuă. Pơ đe đe tơ anai tar, tơ mơ̆n anai tar Canada mă tar Mi anŭn. Tơ anŭn kơ mơ̆ tơlơi ih ngă sĭt. Tơlơi ih ngă anai, mơ̆ mơ̆ Yuan pia anŭn tự do, bình đẳng tơ anŭn. Việt Nam ñu pia mơ̆ bình đẳng, nam nữ bình đẳng, mơ̆ mơ̆. Ñu pia ta ƀu nam nữ bình đẳng. Không có bình đẳng hết, trên là trên, chồng là chồng, rồi là vợ là vợ, không có chuyện bình đẳng. Phải không? Ƀu ñu áp đặt, ñu áp đặt snăn, nó Yuan bình đẳng, kơ tơlơi ƀuh kơ mơ̆ bình đẳng. Tơ čar arăng tơ bình đẳng, tơ bình đẳng, tăp mơdơr, đe pia. Tơlơi čih bruă ngă hma, mơdah lu anăk Đêga tơ, tơ pia, pia anŭn, nao hlăm čar Mi, mŭt hlăm čar Mi anŭn. Ih čang ngă anŭn ngă tự do. Ƀiădah, hlăm čar Việt Nam ƀu mơ̆ tự do ôh. Anŭn tơlơi tự do anŭn đaŏ, tơ mơ̆ leh tơlơi mơtlaih. Ƀiădah tơlơi ih ngă hlăm tơlơi kơđeh ka mơ̆ ôh. Tơ đaŏ leh. Tơ đaŏ kơ čang, tơ đaŏ čang mơtlaih tơlơi kơnăp ñai, tơlơi ƀun rin. Ƀiădah ka mơ̆ ôh. Tơ dŏ ur triu, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lŏn tơ hrŏ, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ lŏn tơ điêt, kơnuk kơna mă. Tơ ur triu, tơ phản động Yuan pia anŭn, ƀiădah ñu mă tơ. Tơlơi anai ñu áp dụng ñu msĕ si điều ñu lĕ 331, ñu lợi dụng dân chủ nhân quyền, ƀu mă. Snăn tơ mơ̆, mơ̆ mơ̆ tơlơi ngă ôh ayŏng adơi. Snăn anai mơi ủng hộ, mơi ủng hộ kơ Vũ, hlăm anăk Đêga tơ, hlăm mĭt wa mơi dŏ hlăm čar Mi dih, tơ anăp anai mơ̆ tơlơi ur triu, čang brơi kơnuk kơna Mi phat kơđi, mơkra brơi anăk Đêga tơ mơ̆ tơlơi khul hơjăn, leh anŭn mơ̆ ngă tơlơi đaŏ, ngă tơlơi hyu hiă, ngă kơ bruă djŏp mơnơ̆ng ta yơh. Snăn ayŏng amai adơi, snăn mơ̆ng anai či tơ mơ̆ng či leh, Jrai News Free, bi mni leh čăk.